Buenas, el día de hoy vamos a hacer algo que probablemente puede salir muy bien o muy mal. Nos encontramos en este sitio para hacer un reto viral de TikTok. Pam, pam, pam. Estos videos lo vimos en Camilo Lleva Luna. Estoy con mi querida novia. Oli, yo soy la novia de él, la más fantástica, la más increíble, la más fabulosa, Camila. Es porque es Camilo Lleva Luna, entonces ella es Camila y yo soy Lleva Luna. Qué chiste tan mal. Pues básicamente ella va a estar con la boca vendada y las manos. No va a poder usar las manos y yo por eso tengo audífonos porque no voy a poder escuchar nada. No voy a escuchar absolutamente nada de lo que está pasando y vamos a cocinar. Vamos a hacer una receta de la cual solo tiene conocimiento ella. Yo ahorita les revelo, cuando él ya no está escuchando, qué es lo que vamos a hacer. Es algo muy básico, muy rápido de hacer. Tengo nervios porque yo me empiezo a desesperar y me da como risa nerviosa y me da como rabia. No, y yo cocinar, la verdad, soy pésimo para cocinar, eso yo nunca cocino. Entonces, eso va a ser también otro como punto ahí denso. Amor, pero ¿eres consciente que no va a poder respirar bien? Ay, pero tú eres cansona. Ay, Dios mío, ya no me gusta esto de amarrarme las manos. Ay, que usted fue re bella. Listo. Listo, Entonces le doy play a la música. dale play a la música. A partir de este momento yo no voy a escuchar una bondad porque esta mierda cancela el este muy fuerte. Ya no escucho. El día de hoy vamos a hacer una sopa de tomate mexicana. ¿Estás hablando? Sí. A la nevera. No entiendo. ¿Ya empezamos? No, ¿ya empezamos? Nada. Espera, ¿qué hago? A la nevera. A la nevera. ¿La nevera? Amor, ¿Y qué? amor, si se alcanza a ver desde ahí la nevera. ¿Qué? ¿Qué? Si se alcanza a ver desde ahí la nevera. Ah, el pollo. Ya. Llevo la lista. No. ¿Qué estás diciendo? ¿Sí se ve? ¡No! ¿Qué? ¡Saca el pollo! ¿Qué? ¡Saca el pollo! El pollo. ¿Y entonces? Dios mío. Ese pollo está muy congelado. ¿De qué se ríe? ¡Sácalo! Ahora yo voy a acabar con él. ¿Qué? ¡Sácalo! Destápalo. Epa, epa. Uy, pero no puedo haberlo hecho más por la mitad. Amor, allá. ¿Aquí adentro? Sí. Cuídese de la envidia, mijo. Mirándome a los ojos, mi vieja, descanse para allá. Una vez me dijo. ¡Se está congelado! No, sigue quitando, quita, eso, quita, quita. No, no, no. Abajo. Eso. Sí, sí. ¿Qué mierda es esto? Para separarlos. Así. Pero no así. ¿Sí ves? ¿Sí ves? Ahí está. Guarda ese en la nevera. ¿El pequeño? En la nevera. En la nevera. En la nevera. ¿El pequeño? Sí, a la nevera. A la nevera. Sí. ¿Y con qué? ¿Así? Por ahora sí. Ya me estoy empezando a ahogar, gente. Tengo calor. Y Cógela, es que me crié en el calor. cógela y quítale la Lugar de piel. donde salen narcos bandidos. Cógela y échale agua. Ajá. Quítale la piel. Quítale la piel. ¿La volteo? ¡No! Voltéala otra vez. Le quito el cuero. Sí. Muy bien. Amor, ¿será que se... ¿Y cómo? Epa. Dios mío, ya quiero meter las manos en esto. No. Abre ahí. No, abre ahí, abre acá. No, el otro cajón. ¿Qué? Cucharón. ¿Para qué es? ¿Quitarle la piel? Sí, pero ¿Para qué? abre aquí. Cuchillo. No, abre esa gaveta. Abre esa gaveta. Ah, acá. Ah. Esto no lo intenten en casa, por favor, con niños chiquitos. Si te la encuentras por ahí, dile que me tiene mal. Yo no me lavé las manos antes de esto. ¡Qué cochino! Le está quitando pedazos de pollo. Pártelo por la mitad. ¿Qué? ¿Lo Pártelo. descongelo por la mitad? Sí, pero con eso.
Con esto. Sí, pero no así, no. Coge el cuchillo, eso. No al revés. ¿Pero así? Al revés. Pues así, obvio. Ajá, Pero ajá. así, Sí. nos van a echar de aquí. Usa un cuchillo más grande. Más grande. ¡No! ¡No! ¿Por qué le está pegando al pollo? Saca de acá ¿Lo prendo? Saca el aceite. Un aceite. ¿Aceite? Sí. ¿Cuánto? Poquito. ¿Poquito? Prende la estufa. ¿Lo prendo? Sí. ¿En alto? No, bájale. Coge los pollos y ponlos en la sartén. En la olla. Dios, pensé que esto iba a ser más rápido. Pero es que el amor, por lo mismo que no sabe, pues que no cocina, se demora mucho tiempo haciendo cada cosa. ¿Y eso porque está viscoso? Es así, es normal. Es normal. Distribúyele el aceite. Epa. ¿No es más fácil así? Sí, eso es lo que estaba tratando de decir. La sal. ¡Sal! ¿Esta es la sal? Sí. Échale. ¿Una pizca? Más. Cualquier cosa que te ponga a romper la carretera. Listo. Ya ahí. ¡Ahí! ¡Ya! ¿Ya? Ya. Vivo Pilas Sevilla, ahí. puesto por una Sevilla. Tú te cara lollipop, solita se rodilla. No. ¿No? Eso, epa. Sí, Pimienta. Pimienta. ¿Cuánto? Eso. Poquito, suave. ¡Ay, suave! ¿Más? No, al otro. Acá. Coge las cebollas. ¿Cebolla? Sí. La pico. Sí. Yo no sé picar cebolla. Quítale los lados. No. Quítale. Quito esto y esto primero, eso sé. Sí. ¿Sí? Sí. Quítaselo. ¿La quito? Estoy haciendo trampa, pero... Le quitó tanto. ¿La parte por la mitad? Que la verdad es que eso es poco relevante porque ahorita vamos a colar todo eso. Bueno, vamos a triturar todo eso. Entonces es totalmente irrelevante cómo lo corte. No, por la mitad. Me metí una pastilla que hace que me altere tu baby, su baby, pero me prefiere. Yo ya ni ronco con calle, pero... Por la mitad. ¿Sí? Sí, Pero me dices que no. sí, así. Pero no tan chiquito. No te entiendo. Corto así. Bueno, ¿Sí? pero no tan chiquito. ¿No importa? No tan chiquito. Un poquito. No. Harto. Mucho. Sí. Grandes. Sí. Amor. ¿Así? ¿Más grande? ¿Pico? Bueno. ¡Ah! ¡Me estoy quemando! ¡Ah! ¡No gira! ¡No se voltea! ¡Ya! ¡Ah, no! ¿Qué saco? ¡Menos! ¿De qué te ríes? ¿Por qué no puedes? No entiendo. Ah, si uso las dos funcionan. No puedo. Así, eso. ¡Bien! ¿Qué? Bien. ¿Bien? Pasa el pollo por allá. ¿El pollo ahí? Sí.
hacia allá. ¡No! ¡No! Pasa el aceite para ¿De allá. hecho ahí? Sí. Pon el pollo otra vez acá. El ajo. El ajo. Sí, ¿Eso? sí. ¿Qué es eso? Ajo. Ajo. ¿Grasa? No. Destápalo. Huélelo. En todo caso es ajo. Pero nosotros lo hacemos en un tipo de... ¡Uy, puta, me asusté! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Se me sonó una canción más duro que las otras. ¡Amor! Échale eso ya. ¿Con qué? Con eso. ¿Cuánto? Bien. ¿Tomate? Corta los tomates. Lo corto, pero ¿cómo? Grande. ¿Todo? ¿Como esta? Exacto. ¿Igual? Ajá. Cada día, cada noche deseándote. Quítale eso. ¿Le quito esto? Parce, ya me entiendes sin necesidad de que le esté dando Lo quita. instrucciones. Qué persona tan inteligente, chicas. Damas y caballeros, tengo un novio muy inteligente. ¿Lo corto? Sí. ¿En 4? ¡Ay! ¡Coqueto! ¿Qué? ¿Y Espectador ahora? mayor. ¿Lo meto? ¡Amor! ¿Pero qué estoy ¡Grosera! diciendo? ¿Le está quitando tanto tomate? Vea eso. Bueno. Oye, se volvió todo un experto. No se le puede poner buena música porque... Me estalla, el deseo me estalla cuando escucho tu voz. Uy, huele rico. Se reviven los recuerdos. Me llamas solo para vernos y terminas siempre brincando encima de mí. Voltea el pollo. ¿Paso acá para allá? No, no, no. Voltea el pollo. Dale la vuelta. Sí. Uy, eso va a quedar más bueno, gente, pero lo que estoy viendo es que estamos haciendo demasiado. Estás. Ahora, Échale un poquito de agua a este. agua, Poquito. poquito de agua. La licuadora. Sí. ¿Qué pasa si te digo que nunca he utilizado una licuadora? Yo lo amo, ¿saben? ¿La conecto? Que ya No. le explote. Coge esto y vierte una parte ahí. No, no, no. Coge esa y viértela ahí. ¿Esto acá? Ajá. ¿Cómo? Es tan difícil mantener una conversación con alguien que no te está prestando atención. Bueno, que no te está escuchando. Creo que eso es lo más difícil de todo, porque él no sabe en qué momento me está interrumpiendo. ¿Cuánto? Una cuchara más. ¿Más? Sí, obviamente. Que ajuste. Epa, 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 bien. La giro. Ponle esto aquí. No gira para allá. Entonces gira para el otro lado. Ahí, ahí. Ahí, ahí. El botón de abajo. ¿Una vez? Sí. ¿Lo presiono? Sí. Eso es para prenderla. Hazlo. Lo presiono. Sí. Uno. Sí. ¿Es normal que le salga humo? ¿Debajo? ¿Aquí? ¡Oh! ¡Amor, qué putas! No, no, no. Se puede estallar la licuadora. ¿Qué? Prefiero que te enteres que muy bueno la ha estado pasando. Sácale el pollo. Sácale el pollo. La saco, El pollo. las volteo. No, el pollo. ¿Qué? El pollo, saca el pollo. Amor, estás haciendo trampa. No. Ya lo volteé. ¡Ah, me estoy quemando! Sácale. Para allá. ¿Para qué? El pollo, sácalo. No, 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 no. Solo el pollo. Solo el pollo. Solo el pollo. Sí, para sí. allá. Sí, sí. ¿Para qué? Me está cuestionando, gente. Me está cuestionando. ¿Así? Sí. Pero cuidado con la basura. ¿La otra también? Sí. ¿Lo he hecho?
Suave, suave, bajito, bajito, baja, ¿Qué? baja la licuadora. Eso, eso. Yo Mezcla. meto el pollo, No, no, no. Mezcla. revuelvo. Si no tengo es porque doy la energía, mucho chavo loco, mucho cero. Pruébalo. Pruébalo. ¿Pruebo? Sí. ¿Qué tal? Está como ácida. ¿Ácida de qué? Pues está rica, pero me sabe ácida. ¿Está salada? ¿Ya? ¿Está simple? ¿Le falta sal? El pollo. No. ¿Le falta sal? ¿Sal? ¿Le falta? ¿Más sal? No. ¿Le falta sal? ¿Está salado? ¿Está salado? No. ¿No? ¿Está simple? ¿Está simple? ¿Seguro que si está salado? Salado no está. ¿Simple? Le echo más sal. No, no. ¿Poquita sal? ¿Un poquito salado? ¿Sí? No, ¿o no? No. No me gusta. No entiendo. Le hace. ¿Quieres echarle un poquito más de sal? Está un poquito salado. No está salado, no está salado. ¿Le echo más sal? No, dame. No, ¿Le echo el pollo? No. ¿Puedo comer? ¿Está salado? ¿No? ¿Ya vamos a acabar? Ay. ¿Lo rayo? Sí. ¿Por acá? No. Saco contenedor. Saco. Cuchara, No. tenedor, Sí. 2. Otro. cierro, No, otro. una cuchara. No, otro tenedor. ¿Otro? Sí. ¿Y para qué? Para deshilachar el pollo. Eso. Ciérralo. ¿Qué hago esto? Sí. Bueno, casi que no acabamos, pero lo logramos. Después de como 2 horas de hacer una receta que se hace en 15 minutos. Por fin terminamos y algunos de los toppings que se le pueden echar a la sopita es queso, estos son tus tacos picantes, pollo desmenuzado y aguacate. ¿Le echo lo que quiera? Lo que tú quieras. Me estaba robando todo el pollo porque le encanta la pechuga y nos iba a dejar sin pollo. Voy. Y está rico. El tostaco le da como un toquecito picante, como mexicano. Uy. Con el queso, sabe voz. Está muy rico, amor. Los toppings le agregan mucho sabor a esta sola. Recomendadísimo que hagan esta receta en casa. Les recomendadísimo, su merced, que se lo hagan en la casa. ¿Sí? Gracias por ver este video. Suscríbete y dale like para cuando editemos este video porque me va a tomar mucho tiempo. Espero les haya divertido este video. Les haya divertido ver cómo me estresaba porque no me entendía. Y como él gritaba cada canción que escuchaba buena. Besitos, suscríbanse, denle mucho like si quieren que hagamos más videos así. Acompañando a mi no. ¡Ay! Se termina de comer y besitos en esas nalgas. Adiós. Esa sopa quedó como una puta mierda.